Cobain deh ini. Ini dia grinder kopi manual dari One to Cup RH200, alat untuk menggiling biji kopi secara manual. Nah, ini adalah tempat hasil penggilingan dan ini adalah tempat untuk menampung biji kopi yang akan digiling. Dan ini adalah tuas untuk mengatur tingkat kehalusan dari hasil gilingan. Nah, yang putih ini yang di belakang adalah mata pisau yang terbuat dari bahan keramik. Dan ini adalah tuas pemutar untuk menggiling kopi.